None nk'ibyo iwanyu bavyumvise, wumva byose bigenda gute? Ntacyo wongera, kuko byoba ari ibikino. Mugabo kandi je nta mpano yo gukina filime mfise. Ah, ufise imyaka ingahe none? 13. 13. Urabona ko 13 nyene wotera inda? Oya. None ugiye, reka turacyari kumwe. We nawe uca ukina ibiki? Jewe nkina comédie. Okay, i rôle yiwawe ni yahe? Rôle wanje. Urakubitana wewe? Uraresha? Wigisha abandi kuresha? Oya. Uriba? Jewe oya. Ntabwo. None ukora iki? Urarya? Ndakora nkarya. Urakura ukarya? Ndakora. Ukarya? Nkarya. Ukarya ibiki? Nkarya ibyo nakoreye. Ibyo wakoreye. Ubu we harageze guca amafaranga? Gukiranika. Uriga? Yego. Mu wa kangahe? 8. Wabaye wa kangahe? Hano musanze. None ku ishuri biraborohera ko mukora ibi bintu ku ishuri? Naho bica bigenda gute? Kubera iki Lion Washa Team? Bashimye Lion Washa Team bivanye n'ukuntu tungana n'imyaka dufise, ko twaje dukomeye nk'intare, rero tuca twita Lion Washa Team. Okay, none aka kajambo washa sindiko ndakumva. Washa mwagakuye he? Gafise ubusobanuro bwoko ki? Washa twaje tugakuye ku muriro, tuca tuvuga intare ije itwika. Ari umusuda kandi umukandida, reka mbere ndabona nkatera ibada abada da babwira da da nje ndabadoda ha nari umusuda kandi w'umukandida, reka mbere ndabona nkatera ibada. Reka imara jida. Ariko imbere ya jida. Ariko imbere ya jida. Jida gisigura iki? Jida nyene n'umuntu w'umwubahwa ushobora kubaha bivanye n'aho uri. Mbo subiramo gatoya iyo ndirimbo numve. Nari umusuda kandi w'umukandida, ariko imbere ya jida ndabona nkatera ibada abada da babwiye kutuda da da nje ndabadoda. Ushatse kuvuga abadadura abadoda, bisigura iki? Hariho ukuntu nyene usanga nk'umuntu kubera mumenyeranye aca aza kugayira ibikorwa vyawe canke ibintu, uba ushatse kumwereka ko ufise ububasha bwo kumuhanisha canke kumuhana. Ah, kumudoda mu majambo make rero. None wewe kugira urinde wiyumvira umudada kumudoda, bisigura yuko urafise umukunzi? Oya. Uraresha? Oya. Kubera? Sindakura. Nturakura. Umuntu azokwigera agusanga nawe uhagararanye n'umukobwa uri kumubesha, uzoca ukubitwa. Usigaje imyaka ingahe kugira utangire kuresha? Nka 25. 25. Imana igufashe. We nawe? Ubwo nawe murahoze, je nasanzwe ndi umukinnyi wa comédie. Muri washa uri umukinyi wa comédie? Muri Washa. Naho ne murakora ama comédie? Yego cyane. Mumaze gukina comédie zingahe? Ntabwo turatangura, gusa tuzotangura. Gusa hariyo mumaze gukora muri répétition? Muri répétition tumaze gukora. Ivuga ibiki? Ijanye n'ibintu aha nyine dusanzwe dukorana n'abanyene, uratera umukobwa inda akamwihakana. Aho rero wavuze ngo nturesha, ugeze wewe aha, ubona haragira gutera inda. Ah, yes, abakunzi ba Mabayi Media TV, nkuko bisanzwe muri bya biganiro byacu garagaza impano yawe, murabona aba bajene turi kumwe na ba petit frère, aba bose ndabona bose nabo nagiye nkura mbona, kandi nabo bakuze bambona. Novuga yuko nagenda baterura bansoba ko bagirene utuntu twinshi nk'utwo. Rero muri kano ka mwanya, bivanye nuko tuguma tubabwira yuko umwe wese afise impano ashaka kuba yogaragaza, rero n'abo bana n'abana bafise impano idasanzwe, kugeza n'aho bashoboye kuba bokora amavideo yabo nta muntu n'umwe yigeze abafasha, kandi bakoresheje amatelefone, nk'uko bamwe bamwe mubibona abaririmbyi bakomakomeye nka ba Big Fizzo usanga bariko bakomanda amakamera akomeye cyane. Rero muri kano ka mwanya tushoboye kuba tubashyira ngaho impande ya kamera kugira ngo tugende tubabaza utubazo tumwe tumwe, tubabaze n'ivyiyumviro byabo, aho babikuye n'icyo bifuza kuba boshikako, ndetse n'umugwi wabo uko witwa. Batubwire aho baho igihe batangira kuba bofonda, umuntu yazanye igitekerezo ubwa mbere cyangwa icyiyumviro. Twababwiye yuko bivanye n'uko twese turi ku mupaka w'u Rwanda, turakunze kuba twokoresha Ikinyarwanda cyane, kukaba nkako nk'abantu bakunze kuba boraba amafilmi nabo cyane barakunze kuba bokoresha Ikinyarwanda bivanye n'abajya basobanuzi. Rero muri kano ka mwanya reka mbanze mbaze umwe wese akazina kiwe uko yitwa. Witwa gute? Kuzina ababyeyi banyise, je banyita Ntaja Sheik sa, nanje nayise Igmeka uko nashaka. Wise Igmeka? Kubera iki washoboye kuba wo kwiyita Igmeka? Igmeka nayitoye, Ige ni izina ryanje bari banyise, Meka naryo ni umuntu akora, nita Ige umukozi rero. Uvuze? Naciye nita Ige umukozi. Umukozi. Meka bisobanura umukozi. Ahantu turahasubiramo cyane. Hama ku ruhande hariho uwundi umwana nawe mbona umenga asa nk'abasaza, sinzi. Mbona ariko yikora mu bwanwa, sinzi ko ubwanwa bwamurengeye. Mu gico nzi cyo nuko nzi ko ari umudemire, nk'umudemire seti. Reka nawe twumve akazina kiwe nawe atwidondora. Jewe ku izina ryanjye banitwa Nakitima Jundamo, nkaba ndimvukira y'intara ya Cibitoke, komine Mabayi. Jean D'amour, Jean D'amour, urazi icyo gisigura? Yes sir. Bisigura iki? Yohana w'urukundo. Urazi Icyongereza? Icongereza? Yego. What is your name? My name is John Rock. How old are you? Birarengeye cyane. Wavuze ko uzi Icyongereza. Reka ngaha naho ndafise undi mwana, nawe tumubaze akazina kiwe. Witwa gute? Nitwa Nkurikiyimana Do Romeo, ku izina ry'isitari bakaba banzi nka Lomlove. Witwa? Nkurikiyimana Do Romeo, ku izina ry'igisitari banzi nka Lomlove. Lomlove? Eh. Bisigura iki? Basi ni Lomlove ku izina ry'iwanje Nakubajije. Eh. Ni Lomlove, Lomlove, Lom gisigura iki kwanza? Romeo ni kuvuga ni ibintu nyene sije nagize. Si wowe wagiyise. Aha muri Centre Jeune dusanzwe dufise ibikoresho, ama laptop dufise ngaha bakunze kuyabaha kugira muyigiremo. Mbega wewe uri kuyikoresha, harimo ama dictionnaire, harimo ibintu byinshi, byarakunaniye kuba woja kuba worondera isiguro y'iryo zina ryawe? Je mu gihe mba ndiko ndaziraba, tuba turiko turaba ibintu vya conjugaison, ibintu nk'ivyo. Sawa, ndaguhaye devoir rero kugira Romeo uze kuraba ico gisigura. Hama kubera iki washoboye kuba wo kwitwa Lom Love? Love narikwiye mw'iryo Romeo nyene. Love naryo? Love ni urukundo. Amour nacyo? Ni urukundo. Aho ni mu Gifaransa. Love ni mu Gifaransa? Oya. Love ni mu Congereza. Amour? Mu Gifaransa. None urafise urukundo? Wapi nyene, none ni kw'izina ry'igisitare je banzi. Ku izina ry'istar mufise indirimbo zingana? Zigera muri zibiri. Ama video, ama audio? Aya mavideo. Mwayakoreye hehe? Twayakoreye ni henshi, ni ahantu hatandukanye tugenda tuyakorera. Mumaze gutembera intara zingana? Tumaze gutembera intara zigera muri zibiri. Iyahe n'iyahe? Cibitoki iko intara imwe nako ni ahubwo ni komine zibiri. Ni komine zibiri? Yes. Iyahe n'iyahe? Cibitoki n'Amabahe. Sawa cyane. Hama uko mwese muri aha, Ige Damu hamwe na Romeo, mwese musanzwe muri mu mugwi umwe. None uwo mugwi wanyu bawitwa gute? Umugwi wacu witwa Lion Worship Team, gusa kuba Icongereza kibangukira urashobora kuvuga Lion Worship Team. Kubera iki Lion Worship Team? Bashimye Lion Worship Team bivanye n'ukuntu tungana n'imyaka dufise, ko twaje dukomeye nk'intare, rero tuca twita Lion Worship Team. Okay, none aka kajambo washa sindiko ndakumva. Washa mwagakuye he? Gafise ubusobanuro bwoko ki? Washa twaje tugakuye ku muriro, tuca tuvuga intare ije itwika. Intare ije itwika. Gutwika naco ni Kirundi, ni giki? Ni Ikinyarwanda gusa kenshi turagikoresha. Okay, none ushoboye kuba wosigura, murabizi yuko kuri channel yacu tuzoza turacishamo akantu ko kwiga Ikirundi. Twese turabarundi, muga hari icyo dushaka kuba twogira akanovera. Sinzi ko umaze kuba wotembera, ukagenda za Cibitoki, ukagenda Bubanza, Bujumbura, urashobora kuvuga akantu kumva bavuze ati ngo umunyamabaye, ngavuga ngo ngiye, ashatse kuvuga ngo yagiye hariya, ngo yagiye iriya. Ako kantu wewe urakazi? So, je ko yamama atavukiye muri iyi ntara, hariho nk'amajambo amwe amwe y'Ikinyarwanda yagiye ambuza kuvuga nkiri muto. Ah, ni kuvuga mama wawe avuka mu Rwanda? Oya, avuka mu Burundi gusa, atavuka mu ntara ya Cibitoke. Okay. Rero mwe murafise impano, nagomba mushobore kuba mundirimbira a cappella k'indirimbo mufise kuri channel ya YouTube, kugira ngo dushobore kuba twokumviriza impano iri muri mwebwe. Akanya nakiwanyu. Nari umusuda kandi umukandida, reka mbaradida, ndabona nkatera ibada abada da, babwira da da da, nje ndabadoda ha. Nari umusuda kandi w'umukandida, reka mbaradida, ndabona nkatera ibada. Reka imara jida. Ariko imbere ya jida. Ariko imbere ya jida, jida gisigura iki? Jida nyene n'umuntu w'umwubahwa ushobora kuba bivanye n'aho uri. Mbo subiramo gatoya iyo ndirimbo numve. Nari umusuda kandi w'umukandida, ariko imbere ya jida, ndabona nkatera ibada abada da, babwiye kutuda da no da da, nje ndabadoda. Ushatse kuvuga abadadura abadoda, bisigura iki? Hariho ukuntu nyene usanga nk'umuntu kubera mumenyeranye aca aza kugayira ibikorwa byawe canke ibintu ushatse kumwereka ko ufise ububasha bwo kumuhanisha canke kumuhana. Ah, kumudoda mu majambo make. Rero none wewe kugira urinde wiyumvira umudada kumudoda, bisigura yuko urafise umukunzi? Oya. Uraresha? Oya. Kubera? Sindakura. Nturakura. Umuntu azokwigera agusanga nawe uhagararanye n'umukobwa uri kumubesha, uzoca ukubitwa. Usigaje imyaka ingahe kugira utangire kuresha? Nka 25. 25. Imana igufashe. We nawe? Ubwo nari umurobe, je nasanzwe ndi umukinnyi wa comédie. Muri washa uri umukinyi wa comédie? Muri Washa. Naho ne murakora ama comédie? Yego cyane. Mumaze gukina comédie zingahe? Ntabwo turatangura, gusa tuzotangura. Gusa hariyo mumaze gukora muri répétition? Muri répétition tumaze gukora. Ivuga ibiki? Ijanye n'ibintu aha nyine dusanzwe dukorana n'abanyene, uratera umukobwa inda akamwihakana. Aho rero wavuze ngo nturesha, ugeze wewe aha, ubona haragira gutera inda. None nk'ibyo iwanyu babyumvise, wumva byose bigenda gute? Ntacyo wongera kuko byoba ari ibikino, mugabo kandi je nta mpano yo gukina filime mfise. Ah, ufise imyaka ingahe none? 13. 13. Urabona ko 13 nyene wotera inda? Oya. None ugiye reka turacyari kumwe. We nawe uca ukina ibiki? Jewe nkina comédie. Okay, i rôle yiwawe ni yahe? Rôle wanje. Urakubitana wewe? Uraresha? Oya. Wigisha abandi kuresha? Oya. Uriba? Jewe oya, ntabwo niba. None ukora iki? Urarya? Ndakora nkarya. Urakura ukarya? Ndakora. Ukarya? Nkarya. Ukarya ibiki? Nkarya ibyo nakoreye. Ibyo wakoreye. Ubu we harageze guca amafaranga? Gukiranuka. Uriga? Yego. Mu wa kangahe? Mu munani. Wabaye wa kangahe? None bisanzwe. None ku ishuri biraborohera ko mukora ibi bintu ku ishuri, naho bica bigenda gute? Ibi bintu twe tubikora kenshi mu buruhuko, bivanye n'imvo z'ishuri, kuko kenshi tuba turi ku ishuri, niyo mpamvu twaje dufata weekend, mwanya twoja mu bidusamaza, tuca turaprofitiramo tuze turakuza iyo channel yacu. None ndababaze akandi kabazo. We nawe wagumye ukwepa, nawe wowe ukora iki mu ma comédie? Ah, je sinkora comédie, ndaririmba. Okay, duciriye ka cappella nawe k'iyi ndirimbo. Narumvise nawe urafise guitare wate. Sawa rero, igira nawe Jaco. Nije inde the king, cash cash cash, kimwe ci Uganda gushika i Rwanda, nkarenga Uganda. Bwira abo bajama tureke gutinda, ndabona baratudunda. Nsubiramo. Nije inde the king, cash cash cash, kimwe ci Uganda ngashika i Rwanda, nkarenga Uganda. Bwira abo bajama tureke gutinda, ndabona baratudunda. Mwakire nawe kirako. Nari umusida kandi umukandida, ariko imbere ya dida ndebona nkatera ibada abada da, babwira ko tugira da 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 nzida badoda. Bandanya nawe none. Nijya nyine. Niryo nyene werera amakomedi ntujako. None wotubwira mu majambo makeya, ukatubwira urudome ku rudome ico gitero cyawe uko kivuga. Je byananiye kubyumva kubera simenyere ibintu byo kuririmba. N'ubundi ni rap. Irivuga buke buke, ugenda urudome ku rudome, ijambo ku ijambo ry'ayo majambo uri kuvuga ukoresheje iyo style yawe yo kuririmba. Mbe muririmba iya style? Ni rap. Okay, vuga rero mu ncamake y'amajambo icyo asigura. Aya majambo numva nyene, ndeka sinsubiremo. Nije inde the king, cash. Ni wewe. Cash, Indege the king, cash cash. Cash. Kimwe ci Buganda ngashika i Rwanda. Kimwe c'i Buganda ugashika i Rwanda. Kubera iki utavuze kimwe c'i Buganda? Eh? Kimwe c'i Buganda bisigura iki rero? None iyo ndirimbo ninde yayikompoje? Mm? Umumu wese yazanye iby'iwiwe. Eh. None okay, mu gukora izo ndirimbo zanyu mukora uburyo bwahe? Izo video ko mwavuze indirimbo zibiri, mumaze kuvuga imwe, iya kabiri nayo bayitwa ngo iki? Iya kabiri niyo nyene. Iya mbere twakoze nk'abarepeta jeje nyene, iya kabiri tuca turafatanya, gusa ntabwo ari ndende rwose kuko nta buryo dufise. En fait niwe wazanye, niwe wabaye, niwe umufondateur? Sinavuga ko ndi umufondateur comme tel, twamye turabikora dufyina gusa, turabishyira ku ma réseaux sociaux, tubona biradugije amajuzi, abantu baraziravye ari benshi gatoya, ca tuvuga vyoba vyiza tubandanije turirimba. None chaîne yanyu mwayikereye ryari? Ni mu kwindwi gusa, date sindayibuka neza. Z'uyu mwaka nyene? Oya, 2020. 2020 mu kwindwi. None mwifuza, mwabikoze mwifuza gushika he? Mubona mwavuye he? Mumaze kugera kuki? Mbeho wiga mu wa kangahe? Nanje yiga mu w'umunani. Damu nawe wiga mu w'umunani? Ego. We nawe none? Septième. Septième. None murabona yuko neza na neza mu ishuri nta kintu kiriko gihinduka bivanye n'ibintu by'imiziki mwashoboye kuba mwojamo? Ishuri nta kintu kiriko gihinduka, bisanzwe gusa nuko nyene hamwe hamwe umuntu bimugora mu ishuri, gusa ntibisigura ko ari umuziki udutwara umwanya. Pourcentage ntizigeze zigabanuka na gato? Je ndavye ku kuntu ku manota nahora ndonka, ntabwo zigeze zihinduka na gatoya. Aho wari uri niho bikiri? Gusa umuntu aragerageza gushyiramo effort ntayadugije gatoya. We nawe ubona ku ishuri gute? Je mbona bisa. Nta kintu kiriko gihinduka? Wapi, nta. Iwanyu ho bavyakira gute? Nta na kimwe. Mama wa ntigera canke papa wawe ntigera kubuza ati ngo ivyo bintu uriko urakora bivemo? Wapi. Bakuru bawe nabo? Oya, nta n'umwe yigera ambuza. Mbo okay, musaba iki ku bantu bakunze kuba bodukurikirana canke ku bantu boba abandi bafise impano nk'abajene nkamwe, kugira ngo nizi impano zose zigende zigaragara ngaha muri komine yacu? Ico muba musaba ku burongozi canke umuntu wese agenda adukurikirana, muba musaba iki? Icya mbere twosaba ku burongozi bakadutera agatege, bakaturonsa nk'ivyuma nk'amakamera. Centre jeune muradufasha, mukaza muraturonsa amakamera yo gukora amavideo no kuturonsa imashini zo gukora beat, kuko kuri telefone biragorana cyane. Hama tugasaba n'abadukunda guhimiriza abandi baze baribuka kuturaba kuri YouTube, baca bashonda subscribe cyangwa s'abonner bivanye n'uko utahura. Lion Washa Team. None muri Lion Washa Team muri abantu bagera kuri bangahe? Abantu bagera ku 10. Ku 10. Abandi bari hehe? Abandi ntabwo ntibashoboye kuhashika, nta mwanya. Bo, hama. Nizere ko bakunzi ba Mabayi Media TV mwadukurikiranye neza cyane kandi muri ko murumviriza ibyiyumviro n'ihangiro ry'urwaruka rwo ngaha iwacu Mabayi. Hariho abantu benshi bakunze kuba botubaza ati: "Mbega ibyo muri ko murakora bifise akahe kamaro?" Ntimwibaze ngo ni inyungu z'iwacu, ahubwo turi ko dushaka kuba twokuza impano ya buri umwe umwe wese bivanye n'uko Imana yamuhezagiye. Murabona yuko n'iki gihe turimo ni igihe cy'ubukene, ariko bivanye n'uko igihugu cyavuze yuko umwe umwe wese atezwa kuba yokora kugira ngo agire aho yokwigeza. Ntacyo mudushyigikire mu guconda kuri s'abonner cyangwa subscribe cyangwa partage na j'aime na commentaire kuri uru rubuga rwa Mabayi Media TV, mutibagiwe n'icano y'urwaruka turi kumwe, ari nabo nyene bagize Mabayi Media TV, kugira ngo nabo impano yabo ziratera ijya imbere kuri Ryan Washa Team kuri channel ya YouTube, mubashe no kuba mubisangiza n'abandi. Hama ibisigaye tuzobandanya turabereka ibindi byiza biri imbere uko bizogenda bikurikirana. Turabakunda cyane kandi nanyu turazi ko mudukunda, mubandanye kudukurikira. Murakoze.